Депутатъяс вӧчисны Печораса училище серти кывкӧртӧд. Локтан воӧдз сійӧс вуджӧдасны федеральнӧй шӧринсянь республикалӧн дӧзьӧр улӧ. Сентябрсянь студентъяс кутасны велӧдчыны куим специальность серти. Правительство кольӧм во вичмӧдіс 66 миллион шайт, медым Печораса промышленно-экономическӧй техникум ньӧбис оборудование да дзоньталіс классъяс. Мы сработали все вместе в Республике Коми. Та серти правительство, Каналан Сӧвет да Печораса администрация уджалісны ӧттшӧтш. Ставныс гӧгӧрвоӧны, мый татшӧм специалистъяс ёна колӧны регионлы. И том йӧз кӧсйӧны велӧдчыны тайӧ нырвизь серти. Наша республика не осталась в стороне от этого вопроса. Ми бокӧ эг кольӧй тайӧ мытшӧдсьыс. Кольӧм во юралысь тшӧктіс Печораса экономическӧй техникумлы босьтны аслас борд улӧ речнӧй училищеысь студентъяссӧ да корпуссӧ, босьтны велӧдӧм могысь лицензия. Ӧтувъя уджӧн артмис разьны тайӧ гӧрӧдсӧ. Училищелысь 10 педагогӧс сократитасны, а сэсся вӧзъясны пырны уджавны техникумӧ, кыкӧн сетісны нин сӧглассӧ. Йӧзлысь удж вылӧ медасьӧмсӧ кутӧ аслас дӧзьӧр улын правительство.